Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de Loyal Pink basados en el libro. Pilantita y suave por fuera, dura por dentro. A pesar de lo hermoso y limpio que era su rostro, sus pensamientos no eran tan flojos como para ser tan fácilmente persuasivos como muchas mujeres en el palacio que había conocido. Si pasas a entregar los dulces y listo, puedes regresar. Lady Pina habló con voz tranquila. Hermana, no seas tan mala. Solo quiero tener una conversación contigo. Volveré a trabajar en un minuto. No pasará mucho tiempo. Kia todavía sonríe. La sonrisa del joven es muy agradable a la vista. Prick que estaba sentada con las piernas cruzadas junto a las rodillas de Lady Pin, siguió mirándolo hasta que apenas parpadeó. A los ojos de Prick, Quan Kiat es muy guapo, es delgado, alto y elegante, con una fina piel blanca de ascendencia china de mamá Lamón. su madre. Es guapo, muy elocuente y habla dulces palabras. No hay nada malo en Lord Kua. Aún así, Pilantita no parece estar contenta con él, pase lo que pase. Si quieres tener una conversación, entonces habla conmigo, dijo Pilantita. Sí, entonces le pediré a Prick que se giró hacia Prick, pero no se atrevió a preguntar directamente. Prick, quédate aquí conmigo. Si tienes algún recado, llama a Picoy. La dulce voz de Lady Pina habló conociendo su truco. Mm, sí, sí, Kwan Kiat solo aceptó. Al ver el rostro contundente de Kwan Kiat, Prick solo pudo sonreír ampliamente, mostrando todos sus dientes. La intención de Prick era animar, pero superficialmente parecía burlarse de Quanquiat. Entonces, Prick cumplió con su deber de ser la tercera rueda sin fallar. Cualquier conversación la preguntaba, a lo que la señora permanecía en silencio, lo que provocó que Prick respondiera por su cuenta. Ante cualquier sentencia sobre el noviazgo, Prick empezará a interrogar al joven, lo suficiente como para cambiar de tema. Sin embargo, eso no implica que Prick no se distraiga fácilmente. Mientras tanto, se encontró contando los dedos, Restando 5 de siete, le quedaban dos, dos años hasta que regrese la princesa Nil. La propia Lady Pin es muy atractiva. Entonces, ¿cómo puede Prick por sí sola resistir y vigilar cómo había enfatizado repentinamente la princesa Nil antes de su partida? Mientras interrumpe a Ku Kiat, Prick también redacta una carta en su cabeza, con intención de volver a escribir esa tarde. Mi querida princesa, te imploro que regreses lo más rápido que puedas. Cualquier retraso más allá de este punto parece ser demasiado tarde. La embestida del enemigo se está volviendo cada vez más formidable. Prick prick. Para ciertas personas, el periodo de espera parece transcurrir lentamente, durante aparentemente una eternidad, como si fuera infinito. Aunque las cosas cambiaron en un abrir y cerrar de ojos, por ejemplo, el Palacio del Pino se completó rápidamente el mismo día en que Pilantita tachó el calendario de su escritorio desde el primer día que esperó hasta el sexto año, con una actitud centrada y esperanzada. Bajo la propiedad de la princesa Nilapat, el Palacio del Pino aunque no es tan vasto como el Palacio Burapá del Gran Príncipe o incluso el Palacio Oradi del Segundo Príncipe, de ninguna manera es tan vasto como el Palacio Burapá del Gran Príncipe o incluso el Palacio Oradi del Segundo Príncipe, una casa gris índigo de estilo occidental y una casa adosada de medio piso en un área espaciosa rodeada de altos pinos, la parte trasera del palacio está decorada con un hermoso jardín con una pérgola para el té de la tarde escondida en un rincón del jardín en exclusiva en la lateral del palacio, a la sombra de los pinos, hay una pista de tenis pintada con hojas verdes que contrasta con el blanco brillante del borde del estadio. Anil es juguetona y rica, dijo el príncipe Anatagud, que vino a inspeccionar el palacio sin pensarlo.